nikah. Hidup di zaman Kali Yuga. Ketika kita hidup di zaman Sungai Uga. Sungai Uga. Kali kan tukad. Live in the river Yuga. Nah, cici ada kira-kira. Siapa betul Kali Yuga? Buta kala ngrangsukin angga sarira. Ketika tidak melihat mulai masuk ke dalam diri manusia. Maksudnya? Tidak melihat, buta kala. Kalau buta kan tidak apa-apa. Do. That's right, that's right. Oke, maksud di. Itu dah. That's right, that's right. Bu, apa buta kala? Buta kala ngrangsukin angga sarira. The black time. Buta kala. Buta black. Kala time. Time gitu. Time. Kan black time. The black time. The black time. Inside yourself. Yes. Si. Saya ada orang buta kala, hinga-hinga. Bahasa Cina, hinga-hinga. Solah manusané setata ngulurin indria. Sifat manusia senantiasa mengikuti ego dan hawa nafsu. The character people. Yes. Lu bilang sama yes. Benci bahasa Cina apa? Saya cipu sini ya. Saya kali sama ini ya, Bang. Ya, bener, bener. Si Cina, uling dijo nih. Cina ngoyong di Bang Buyung. Ija lagu, Bang. Sing taén takut karma pala. Tidak pernah takut dengan yang namanya sebuah hasil karma dari perbuatan itu. Never afraid with the karma. Yes. Cik. Sama di sana siang-siang maling seng. Karma pala apa? Siang-siang maling seng. Siang-siang maling seng. Siang-siang maling seng. Oh, karma pala apa? Adi jangan ngerti, jangan. Oh, yang karma pala. Bahasa Indonesia, seng. Karma pala siang-siang maling seng. Gugu ké, gugu ké. Si ujang gedé, Ci. Cang orang yo di Karangasem, jani dini puter jaya. Iya kena lucu tuh. Siang-siang maling seng. Menci milu mau gendeng ajak pelawak, sing milu, sing lucu tuh. Menci milu ngai lagu pokok mai mai belalang pokok pokok. Salah dah, salah dah. Tuh. Macam-macam sih ini. Tapi lain sih dari penyanyi, jangan dengan le. Ketimbang iya, ini kegendengan apa aku nih, kamu? Sing kena bangarahang apa? Apa ya sing kena bangarahang apa? Siapa aja bungut? Yang gendeng. Alah, arti yang lagu cici. Si lawan mau betul. Eh, ci sama munyi nak betul, ci. Ci, ayo, ayo, ayo. Masa ada betul tadi? Konden, konden digital. Makanya bediknya sama lepuk. Kan dia lagu, nah. Sing takut karma pala. Pipis dadi ukuran manyama braya. Kencing menjadi sebuah ukuran. Pipis. Sing pipis. Ibu pipis. Pis, pis. Money, money, money. Pipis dadi ukuran manyama braya. Hanya uang yang menjadi tolak ukur di dalam setiap perbuatan manusia. Money the size. Main, Ci. Ukuran, ukuran kan size. Robot yang ngedeng bahasa Inggris gitu. Benar, Bang, money. Money the size. Jadi beda kono. Kudu ukur nih, kudu size nih. Money the size XL lu. Siang-siang malih sing. Bejo. Sané mani sané ngopi sago. Wah, apa, Mas? Bahasa Cina apa ngopi sago? Mana dulu, dulu. Cina lebih lempong. Jeg nganggoang kita marasa gén bisa laba pura anggon prakara. Itu lancar, ya. Jeg nganggoang kita selalu ingin berbuat sendiri. Keuntungan pura. Laba kan keuntungan. Sing kéto. Aset pura dipakai sendiri kan? Keuntungan semua dipakai untuk sendiri. Ya. Kepentingan orang banyak dipakai untuk sendiri. Ya, begitulah kira-kira. Né lu, bahasa Inggris jag itu apa? Jag nganggoang, jag itu bahasa Inggris apa? Jag itu bahasa Inggrisnya Jack. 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 Jag. Jack. Jack. Walk, walk, walk. Ah, walk. Walk, ini berjak, jak, jak, jak. Walk. Donya, jak ada. Jeg, jeg nganggoang kita. Jeg nganggoang kita. Jeg. That's right. Pondoknya apa? Sana kini bergizi gizi sama dagang sendak mah. Coba ulang ya, Bang. Sana gizi gizi sendak mah, sini kesak mah. Jadi, Ben, Bang. Gizi gizi sendak mah, sini kesak mah. Digital aja saya ngerti. Kéngkénang lakar ngajegang gumi Padang Tegalé. Bagaimana kita akan mengajegkan Padang Tegal yang kita cintai? How to ngelejer. Apa bahasa Inggris ngelejer? How to build Padang Tegal Village. It's okay, yes. Bahasa Inggris sebenarnya. Siapa tahu mencucuk Padang Tegal. Bahasa Cina mencucuk. Oh, padahal Cina di depan dulu, kata bahasa. Nah, wah. Nu madasar ban kena iri ati. Masih didasari atas keinginan dan rasa dengki dan iri hati. The basic. The cita barat. Ada cita apa? Pondasi. The pondasi ya, pondasi bahasa Inggris. The basic. The basic. The hot. The bed hot. The bed. Eh, kita tahu. The bed hot. Yes. Bahasa Cina. Sama naik sini, kita naik sini. Sama naik. Yadnya suci katur ring Batara Sami. Upacara muadah tamas. Ada upacara muadah tamas. Suci. Suci ini maksudnya? Persembahan suci gitu nah. Loh, upacara suci apa muadahnya? Kan tamas. Upacara tamas. Upacara tamasya. Nah. Semua dipersembahkan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat. Pancasila. Kerakyatan yang dipimpin oleh Sengap. Yadnya suci. Katur ring Batara Sami. Seremonial. For the God. Oli seremonial. The God. Seremonial virgin. Ini virgin. Suci, masih suci. Virgin. Seremonial virgin. Cino. Sing paling senang sari, sang Ida Betara Sabetari. Apa? Senang sari, senang Betara Betari. Suaran gugur lima kelantung, Cina karya agung. Omedak sami ngiring malalung. Suara kulkas mulai Adi kulkas. Suara kul, kul, kul. Kul, kul, dingin, dingin, kan kulkas. Suara kulkas dan freezer mulai berdedungan. Semua orang buka baju dan buka celana. The boys from the gedung. The people watching BF. Watching. Melalui. Ah, naked. Hah? Naked. Naked. Naked, naked. Semana dikit, nantong nangki, nantong nangki. Nantong nangki. Nantong nangki. Kalau bahasa Cina gitu. Nantong nangki, nantong nangki. Terus, terus. Sané benang sing baju. Sing baju. Ayo, ngerti. Medek sami melah lan luung. Semua umat datang dengan hati yang tulus dan ikhlas. The old people is the best. Yes. Yes. Sini, sama-sama, sama-sama. Alih ini ada sih bahasa Cina, pesan. Dia sih ngerti ke Cina di Bandung. Gua masuk program digital tuh. Ya. Sing marasa abulan suba iraga matunangan.